noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam, tsoom txiv, thiab tsoom kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhua tus. Es zoo siab kawg nkaus nyob rau lub sij hawm ntawm no los kuv kuj muaj zoo lub sij hawm yuav muab coj los piav tham txoj me dab neeg Vaj Yim. Es nyob li Vaj Yim ntu ntawm no los kuj yuav yog Vaj Yim ntu plaub kiag lawm thiab. Thiab nyob li Vaj Yim ntu plaub ntawm no los kuj yog ib ntu uas muaj txoj kev lom zem thiab txoj kev tu siab ua ke sib txuas zus nyob rau hauv. Yog li ntawd nej sawv daws los nrog kuv caum mloog Vaj Yim ntu me ntawm no seb kuv ho yuav muab piav tau txawv txaus ntshai, lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es ua tsaug ntau. Nyob li lub sij hawm thaum uas txiv huab tais Paj Vwj nws paub txog hais tias nws lub nroog nyob rau yav qub qab hais tias nws zoo li cas lawm, ua rau txiv huab tais Paj Vwj nws lub ncauj tsis hais los lub kua muag nrog tawv tos. Txawm hais tias txiv huab tais Paj Vwj nws yuav tawm tuaj mus tau li kaum tawm lub xyoo lawm los nws tseem tshuav ib nplooj siab uas hlub nws cov niam txiv laj mej pej xeem tuaj rau tom qub qab. Yog li ntawd txiv huab tais Paj Vwj nws thiaj li tau cog lus rau txiv huab tais Vaj Hmoob tus tub rog tshaj lij hais tias, kuv uas yog txiv huab tais Paj Vwj yuav rov qab mus sawv kuv qhov chaw thiab mus tuav tswj kuv lub nroog. Kuv cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws yuav rov qab tau noj nyob zoo thiab tau nyob dawb haus huv. Kuv cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws yuav tsum tau txoj kev kaj siab. Thaum no kuj ua rau nkawd ob leeg zoo siab kawg nkaus. Yog li ntawd thaum ntawd Paj Vwj nws thiaj li tau hais rau nws tus poj niam hais tias, koj niam, thaj chaw ntawm no yog ib thaj chaw uas zoo nyob thiab xis nyob kawg nkaus rau peb. Tab sis tam sim no kuv xav lawm hais tias tsis muaj lwm txoj hau kev xaiv ntxiv lawm, kuv yuav rov qab mus cawm kuv lub nroog. Tab sis ib qho los kuj tshuav tus dej ntawm no, cia rau me tub Vaj Yim nws ua tus zov tus dej ntawm no. Thaum no lauj, ua rau niam huab tais uas yog Paj Kub nws thiaj txawm hais kiag rau Paj Vwj hais tias, koj txiv, wb tus me tub me tag npaum li no, koj yuav kom nws zov lub nroog no tau, uas yog yuav kom nws zov tus dej ntawm no tau li cas? Nws hnub nyoog nyuam qhuav peb lub xyoos xwb, tib tug me nyuam yaus, es yuav ua li cas thiab koj tso siab thiab los? Paj Vwj thiaj li hais tias, koj niam, tsis yog tias kuv txhob txwm, tab sis vim tias yog kuv tsis muaj txoj hau kev xaiv ntxiv lawm. Ces Paj Vwj nws thiaj li hais rau Vaj Yim hais tias, me tub Vaj Yim, koj yuav nyob ntawm tus dej no thiab saib xyuas tus dej ntawm no pub rau koj txiv. Vaj Yim os, thaum nws hnov dheev nws txiv hais li no, Vaj Yim thiaj li hais rau nws txiv hais tias, kuv txiv, es yog li ntawd niam neb ob leeg yuav mus rau qhov twg? Paj Vwj nws thiaj li hais rau Vaj Yim hais tias, me tub Vaj Yim, koj niam thiab koj txiv yuav rov qab mus tom koj niam thiab koj txiv lub qub nroog, yuav mus cawm koj niam txiv laj mej pej xeem. Koj niam thiab koj txiv laj mej pej xeem raug tuag tshaib, tuag ua sab ua sua mus puv roob, tuag mus puv hav, vim Suav liab txoj kev siab phem tsim txom koj niam koj txiv lub siab ntsws. Yog li ntawd koj niam thiab koj txiv yuav tau rov qab. Koj tus me tub uas yog me tub Vaj Yim, koj ua siab nyob rau ntawm no thiab zov tus dej ntawm no nawb mog. Ua rau thaum no Vaj Yim nws yog ib tug me nyuam yaus hnub nyoog nyuam qhuav peb lub xyoos, nws thiaj txawm quaj kiag tam sim lauj. Vaj Yim nws quaj kiag thiaj li hais rau nws txiv hais tias, kuv txiv, kuv tseem me me xwb, yog tias niam neb twb nrog kuv nyob, kuv twb tsis pom qab nyob, yog tias neb tseem ncaim kuv mus lawm thiab kuv yuav ua li cas? Ces thaum no Vaj Yim nws thiaj txawm quaj quaj thiab nws hais li ntawd lauj. Ces thaum no Paj Vwj nws thiaj li hais rau Vaj Yim hais tias, me tub Vaj Yim, yus ua ib tug txiv neej yawg nyob lub siab yuav tsum khov kho, txhua yam yuav tsum ua kom tau. Qhov no xam hais tias koj pub rau kuv txiv. Ces Paj uas yog Vaj Yim nws quaj quaj tas zog lauj. Ho hais txog ntawm niam huab tais Paj Kub los Paj Kub nws yeej quaj kawg nkaus. Ces hmo ntawd Paj Vwj nws tsuas hais li ntawd tseg, ces lawv thiaj txawm mus so thiab mus pw. Tag kis xwb ces Paj Vwj thiab Paj Kub nkawd ob leeg yuav ncaim ntawm thaj chaw ntawm no mus thiab tsawg nkawd ob leeg nplooj siab nyob rau ntawm no lawm xwb. Lub sij hawm thaum lawv sib tham li ntawd tag lawv kuj tau mus pw lawm. Hmo no niam huab tais Paj Kub nws yeej pw tsis tsaug zog li, nti kuj koog ib hmos nkaus. Nyob li ntawm Paj Vwj, nws yeej kua muag yeej ntsog tawv tom, vim hais tias nws yeej paub tias nws tus me tub me heev, yuav cia nws tus me tub zov tus dej ntawm no. Ces Paj Vwj nws lub siab yeej tsis kaj kiag li thiab. Tab sis Paj Vwj nws yog ib tug txiv neej yawg lawm, nws yuav tsum tau ua tus khov kho thiab hais lo twg yuav tsum ua kom tau lo ntawd, txhawm rau qhov hais tias yog peb ib tug txiv neej yawg txoj kev xav no ntag. Ces thaum no lawv sawv daws pw pw ib tag hmo, Vaj Yim los nws yeej pw tsis tsaug zog, quaj ntshua ntshis ib hmos ib hmos. Ces Paj Kub nws hnov Vaj Yim ces quaj ntsuj ntshis rau tim uas yog rau tom nws lub txaj tuaj xwb lauj. Ces Paj Kub nws thiaj li sawv thiab maub mus tom Vaj Yim. Nws mus txog ntua tod ces nws pom Vaj Yim lub ntsej muag ci npluaj tuaj rau nws xwb. Vaj Yim nws quaj tas zog lub kua muag, ces ib lub caum ib lub qab nrog ntawm tij tauj rau hauv lub txaj. Thaum no kuj ua rau Paj Kub nws hlub hlub Vaj Yim kawg nkaus. Paj Kub thiaj txawm mus khawm kiag Vaj Yim thiab hais rau Vaj Yim hais tias, Me tub Vaj Yim, koj tsis txhob tu siab rau koj txiv wb mog. Thaum no Vaj Yim ces nws quaj ntsuj ntshis lawm xwb, ho Paj Kub los nws yeej hais tsis tau lus, nws yeej quaj kawg nkaus. Nkawd ob leeg me niam tub sib khawm thiab sib qawg quaj, nkawd quaj quaj ib pliag. Hais txog ntawm Paj Vwj los Paj Vwj nws yeej hnov txog nws ob tug me niam tub los khawm thiab quaj, tab sis Paj Vwj nws yeej tsis sawv los li. Vim hais tias Paj Vwj nws yuav ua ib tug neeg siab muag li ntawd tsis tau, vim hais tias nws twb tau cog lus tseg nrog txiv huab tais Vaj Hmoob tus tub rog tshaj lij lawm. Ces Paj Vwj nws yuav tsum ua raws li nws lo lus cog tseg. Tab sis ib qho, Paj Vwj nws kuj khuv xim tus dej ntawm no. Qhov ntawd tsis yog hais tias Paj Vwj nws yuav khuv xim hais tias vim li cas nws thiaj tsis tau ob lub pob es nws tsis xav khiav tawm. Tab sis qhov ntawd ces yog Paj Vwj nws tsis xav kom nws tus me tub nrog nws mus thiab paub txog tias kev tsov rog nyob rau tom lub tshav rog li zoo li cas, thiab txiv huab tais Paj Vwj nws txoj kev yuav sawv los tsim tsa nws lub nroog ho yog zoo li cas. Vim Paj Vwj nws paub lawm hais tias nws me tub Vaj Yim nws yeej xav kawm txhua yam ntawm txiv huab tais Paj Vwj, ces nws thiaj tsis xav kom Vaj Yim nws paub txog tej ntawm no. Yog hais tias thaum Vaj Yim nws paub txog lawm yuav ua rau Vaj Yim nws nyuaj siab txog qhov teeb meem ntawm no, uas Paj Vwj nws yuav tau mus tawm tsam no ib yam nkaus thiab. Ces Paj Vwj nws thiaj txiav txim siab tsis pub Vaj Yim nrog Paj Vwj mus. Ces nkawd ob me niam tub sib sib qawg quaj tib pliag no ces ncia nruj nti rau tom hauv txaj tuaj xwb. Ho hais txog ntawm 10 leej tub rog tshaj lij ntawm txiv huab tais Paj Hmoob los yeej xav tsis tag hais tias txiv huab tais Paj Vwj nws muaj lub hom phiaj dab tsi tiag. Yog vim li cas nws thiaj tau yuav tso nws ib tug me tub me tag npaum los zov lub qhov dej ntawm no, es yuav cia nkawd ob leeg tawm mus. Lub zoov ntawm no yog tib lub zoov loj li loj, tsaus ntuj xwb koj ntsia rau txhua txhia qhov chaw ces dub nciab. Tag kis ntawd xwb kaj ntug txoog, nkawd me niam tub sib khawm thiab sib qawg quaj tsaug zog kiag rau ntawm chaw. Tag kis nkawd leeg sawv tsees xwb los sib qawg quaj dua lawm thiab lauj. Paj Kub nws tsis muaj ib tug me tub los yog tsis muaj ib tug me nyuam ntxhais li, nws muaj li tib tug me tub xwb. Tab sis thaum kawg tseem yuav cais nws tus me tub nyob rau rooj teb no, ces ua rau Paj Kub nws lub siab tsis kheev li. Paj Kub nws quaj quaj kawg nkaus, nws tseem quaj tshaj Vaj Yim lawm thiab. Tab sis txoj kev hlub ntawm ib leeg niam ces nws yeej zoo li ntawd. Peb niam peb txiv, peb ntsia mas zoo li lawv tsis hlub yus, tab sis qhov tseeb tiag, lawv thiab yus txoj sia ces yog tib txoj xwb. Lawv hlub yus npaum nkaus li lawv txoj sia, tab sis vim peb ua me tub me nyuam peb tsis to taub, Niam thiab txiv qhia rau yus kom yus ua qhov zoo, tab sis yus ho xav tias qhov ntawd yog qhov phem, vim peb me tub me nyuam tsis tau to taub. Tab sis tam sim no nyob li ntawm Vaj Yim, nws yeej tsis to taub txog nws niam li thiab hais tias yog li cas nws niam thiaj yuav quaj tag npaum. Vaj Yim nws xav twj ywm hais tias tej zaum nws txiv Paj Vwj yuav tsis hlub nws, ces kuj ua rau nws ntsiag nws lub kua muag lawm thiab. Tab sis hais txog li ntawm Paj Kub os, Paj Kub nws quaj quaj tas zog, nws ces quaj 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 ua rau ib ce ces caws yaum tag. Vim Paj Kub nws yeej paub hais tias txiv huab tais Paj Vwj, yog tias nws tau hais lo twg mus lawm ces lo ntawd yeej yog lo tseeb, ces ua rau nws quaj quaj tas zog. Vim Paj Vwj nws hais li ntawd lawm, ces Paj Kub nws yeej paub hais tias nws yuav raug tso nws tus me tub nyob rau rooj teb no, ces ua rau Paj Kub nws kuj quaj quaj tas zog lawm thiab. Ces thaum no lauj, kaj ntug txoog xwb ces lawv ua tsuag tsuag ib qho tshais noj tag nrho, mas lawv nyob rau tom hav zoov no yeej tsis muaj tshais los yog tsis muaj mov qhov twg coj los noj li, tsuas noj tej tsiaj hav zoov nkaus nkaus xwb. Ces thaum no lawv thiaj txawm ua tsuag tsuag tau kiag ib co nqaij, muab hau nrov, uas yog npau nrov dhim dhum, muab tsawv zog coj los faib kiag tsuag tsuag ib leeg ib daig noj tag nrho. Ho hais txog ntawm Vaj Yim, ces Vaj Yim nws chim chim rau nws txiv tas zog lawm, vim hauv Vaj Yim lub paj hlwb thiab Vaj Yim txoj kev xav, nws tsuas xav tau lawm hais tias nws txiv yeej tsis hlub nws tiag, nws txiv thiaj yuav tso nws nyob rau rooj teb no. Ces ua rau Vaj Yim nws chim chim rau nws txiv kawg nkaus li lawm. Vaj Yim nws yeej tsis kam txais nws txiv tus uas yog daim nqaij uas nws txiv tau cev rau nws li. Nws txiv cev tuaj nws yeej tsis ntsia nws txiv li lawm. Thaum no lauj, txiv huab tais Paj Vwj nws yeej paub hais tias nws tus me tub chim rau nws lawm, tab sis qhov ntawd kuj yuav ua tsis tau kom txiv huab tais Paj Vwj kom nws cheem tau nws lub siab thiab, vim tias nws tau hais lo twg mus lawm lo ntawd thiaj yog lo tseeb. Ces thaum no lawv noj tshais tsuag tsuag tag xwb, txiv huab tais Paj Vwj nws thiaj li hais rau txiv huab tais Vaj Hmoob cov tub rog tshaj lij uas tshuav li 10 leej ntawd tias, nej sawv daws nyob ntawm no tos, kuv yuav mus ncig li ntawm ib tav su kev ntawd ces kuv rov qab los peb mam li mus. Thaum no cov tub rog tshaj lij thiaj tau noog rau Paj Vwj hais tias, hawm txog txiv huab tais Paj Vwj, yog li ntawd txiv huab tais Paj Vwj nws muaj hauj lwm dab tsi yuav mus, ua ciav yuav mus txog li ib tav su nkaus. Yog hais tias muaj hauj lwm dab tsi maj thiab ceev heev, thov txib rau peb 10 leej no tau, peb yuav ua txhua yam. Paj Vwj nws thiaj li hais tias, tej ntawm no yog kuv li teeb meem xwb, nej sawv daws kav tsij nyob ntawm no tos kuv, kuv mus tib pliag xwb ces kuv rov qab los lawm. Lawv thiaj txawm hais tias ua li ntawd, ces lawv thiaj li rov qab los so rau hauv tsev. Ces Paj Vwj nws thiaj li tawm kiag tuaj mus lawm. Thaum Paj Vwj nws tawm kiag tuaj mus xwb, Vaj Yim nws thiaj li hais rau nws niam hais tias, kuv niam, puas yog kuv txiv nws yeej tsis hlub kuv? Thaum no lauj, ua rau Paj Kub nws xav zoj tau lawm hais tias yeej yuav tsum yog Vaj Yim nws xav yuam kev rau nws txiv lawm xwb ntag. Tab sis Vaj Yim txiv tsis paub tias nws muaj lub hom phiaj dab tsi thiab nws xav li cas, nws thiaj li yuav tau tso nws tus me tub me me los zov lub qhov dej ntawm no. Ces Paj Kub nws thiaj li xav tau li ntawd ces nws thiaj li hais rau Vaj Yim tias, me tub Vaj Yim, koj txiv hlub koj kawg, tab sis tsuas yog koj tsis paub xwb. Nyob li ntawm koj txiv lawm mas koj txiv hlub koj kawg nkaus. Vaj Yim nws thiaj li hais tias, kuv niam, yog tias nej tso kuv nyob rau ntawm rooj teb no es neb ne, nej yuav mus rau qhov twg? Puas yog tias kuv txiv neb yuav muab kuv tso rau ntawm lub zoov no es nej dag kuv coj tuaj nrauj zoo xwb? Paj Kub nws hnov dheev nws tus me tub cov lus no, ua rau nws tsis muaj cuab kav yuav teb tau nws tus me tub nqe lus li. Nws thiaj txawm muab kiag Vaj Yim los puag kiag rau hauv xub ntiag lawm xwb. Ho nyob li ntawm Paj Vwj, thaum Paj Vwj tawm kiag tuaj mus lawm, Paj Vwj los txog ntua rau tom ib koog zoov kaus nyom, nplooj suab thaiv tag nrho, ces nws thiaj txawm txia kiag tau kiag tib tug hma dawb, muaj tag nrho tsib tug ko tw ntxhov nphoov thiab dawb paug, ob lub qhov ntsej tsa ntsuav zoo li ob lub qhov ntsej hluav xwb. nws thiaj txawm khiav nrov voog mas nplaum ntxias rau tej pob zeb dhia nrov kev koog tuaj rau puag saum ib lub roob siab siab tas zog rau puag saud lawm. Thaum Paj Vwj nws khiav li ntawd tuaj ces nws khiav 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 rau tej qab pob zeb ntawd tuaj, muaj tib tug niag nas loj nkaus li ib puag tib tug dub nciab los mus nyob rau hauv tej txoj kev uas Paj Vwj nws tau dhia tuaj ntawd, mas tsuas ncauj loj tsis loj npaj txais tos Paj Vwj. Tab sis Paj Vwj nws kuj khiav kiag hla tuaj dhau mus lawm xwb. Paj Vwj nws yeej tsis quav ntsej txog tej tug tsiaj ntawm no li. Dhia dhia tej zaum tuaj txog, ces pom tej hom tsiaj txawv li txawv los mus tom thiab los mus tsuab Paj Vwj los Paj Vwj hla dhau kiag tuaj mus lawm xwb. Yeej tsis nrog cov tsiaj no sib tawm tsam ib qho li. Paj Vwj nws khiav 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 tuaj txog ntua rau saum roob. Saum roob ntawd ces yog txiv huab tais tsov dub nws qhov chaw nyob lawm ntag. Paj Vwj nws nce ntua mus txog rau saud, tib lub tiaj dav fo, tej zaum yuav dav li peb lub qua tsev ntawd, dav fo rau ub rau no, tiaj ntees, tej khaub tej tsuag nyob rau saud, ces zoo nkaus li yeej muaj cov tsiaj dab tsi los pw, ua rau pom cov nplooj qhuav ntawd ces me lua rau hauv av xwb. Paj Vwj thaum nws tuaj txog ntua rau saud, nws thiaj txawm nyooj kiag thiab nqov ntuj peb suab nrov nrov rau puag saum ntuj ua rau lub zoov ntawd ntxhi ntxhias, ua rau lawv cov nyob rau nram tsev no, hais txog ntawm lawv 10 leej tub rog tshaj lij ntawm txiv huab tais Vaj Hmoob lawv yeej hnov tag nrho, sawv nrov vij voog. Niam huab tais uas yog Paj Kub nws thiaj li hais tias, qhov no yeej yog cov tsiaj uas nyob rau hauv lub zoov ntawm no lawm, nej sawv daws yuav tsum tsum tswj nej lub siab kom tus thiab txhob ceeb txhob ntshai. Ces thaum no kuj ua rau lawv pab ntawd rov qab zaum nrov vij voog lawm. Ces Paj Kub nws yeej paub hais tias lub suab ntawd ces yog nws tus txiv tab tom hu tus txiv huab tais tsov dub lawm xwb ntag. Ua ciav thaum uas tus hma dawb ntawd nqov kiag ntuj peb suab nrov nrov li ntawd tag nrho, hnov kiag tib lub suab nyooj laws tseem nrov tshaj lub suab hma ntawm no lawm peb npaug, nrov nkoov zim rau tom qub qab tuaj. Tus hma tig kiag mus ntsia, tib tug tsov nyob rau puag saum ib lub roob pob zeb, ntsia ntsoov tuaj mus rau hauv tus hma, tib tug kaus hniav ces ntev ncuv, tus kaus hniav tshwm los rau sab nram no ces ntev li ib tug tes los ib tug nciv tes uas yog tus thawj nciv tes ntawd lawm, ntev ncuv rau nrad thiab ntses ntsuav. Hais txog sab hauv los yeej tuaj ob tug los mus chom cees rau ntawm tus ntawd, ua rau sib twb dawm thiab txawm nyooj laws tuaj. Ces nkawd ob leeg thiaj txawm, uas yog Paj Vwj thiaj txawm txheev kiag nws zaj khawv koob uas yuav los nrog tus tsov dub ntawm no tham. Paj Vwj nws thiaj li tau nyob ntawm lub cev hma uas tam sim no Paj Vwj tseem nyob rau hauv lub cev hma ntawd, txhos caug ntua, muab kiag ob sab tes tom ntej coj los txhos caug kiag, muab kiag nws cov ko tw uas ntau ntau ntawd pua lua rau hauv av thiab hawm tus txiv huab tais tsov dub. Thaum no tus txiv huab tais tsov dub thiaj txawm nyooj laws thiab hais tias, Paj Vwj, yog hnub no koj tuaj txog ntawm no koj ntshai kuv yuav muaj dab tsi? Ces Paj Vwj nws thiaj txheev kiag nws zaj khawv koob uas yuav los nrog tus tsov ntawm no tham. Paj Vwj thiaj li hais rau tus tsov ntawm no hais tias, Txiv huab tais, hnub no kuv neeg rov qab tuaj nrhiav tau kuv, kuv niam txiv laj mej pej xeem raug tua thiab raug hlawv, kuv nyiav tag, kuv niam txiv laj mej pej xeem tsis tau txoj kev thaj yeeb, tsis tau txoj kev ncaj ncees. Hnub no kuv neeg rov qab tuaj nrhiav tau kuv, kuv yuav nrog lawv rov qab. Kuv xav thov txiv huab tais tsov dub, koj pab los saib xyuas kuv tus me tub, vim kuv tus me tub kuv yuav ua siab tso nws nyob rau ntawm no. Ces thaum ntawd Paj Vwj hais kiag li ntawd, nyob rau ntawm lub cev hma ces pom tus hma nws ntsais muag duj dom, kua muag poob ncua nthav rau hauv av lawm xwb lauj. Qhov tseeb tiag lawm Paj Vwj nws yeej mob siab tshaj plaws. Tej zaum Paj Vwj nws tseem yuav mob siab tshaj Paj Kub thiab Vaj Yim nkawd ob leeg lawm thiab. Vim hais tias ib sim Paj Vwj tsuas muaj Vaj Yim tib leeg uas yog Paj Vwj tus tub uas Paj Vwj hlub tshaj plaws xwb. Hnub no cia li yuav tso nws tus me tub zov tus dej ntawm no nrog rau tej tsiaj phem thiab tsim nyom nyob rau ib cheeb tsam ntawm no, kuj ua rau Paj Vwj nws tsis kaj siab. Tab sis qhov ntawd Paj Vwj yuav tsum ua kom tau ib siab, vim hais tias qhov ntawd yog txiv huab tais Vaj Hmoob nws lo lus txib. Paj Vwj nws yuav tsum tau rov qab, tab sis ib qho los cov tsiaj tsiv thiab nyom phem heev. Yog tias tsis muaj leej twg los zov tus dej ntawm no lawm, yog tus neeg zoo los tau cov hwj huaj nyob rau hauv tus dej no uas yog peb lub pov, ces tej zaum kuj yuav yog ib tug cawm seej uas zoo heev, tab sis yog tej tsiaj phem los mus tau peb lub pov ntawm no lawm, yuav yog ib qhov chaw uas txaus ntshai thiab tsiv rau lawv pab neeg los yog rau cov niam txiv lub mej pej xeem sawv daws. Ces thiaj li ua rau Paj Vwj nws txiav txim siab tso Vajtswv zov tus dej ntawm no lawm. Thaum uas Paj Vwj nws hais li ntawd tag, txiv huab tais rov dub nws thiaj li teb rau Paj Vwj hais tias, me tub Paj Vwj, yog vim li cas koj thiaj yuav tau tso koj tus me tub nws zov tus dej ntawm no? Thaum no Paj Vwj nws thiaj li hais tias, txiv huab tais rov dub, tus dej ntawm no nws yog kuv qhov chaw uas kuv nyob thiab kuv sim tshaj plaws. Kuv thov koj, yog hais tias ib hnub twg kuv mus lawm, thov koj los pab saib xyuas kuv tus me tub pub rau kuv, kuv mam li pauj koj tus txiaj tus nrig yog tias koj hu tsis txog kuv los tseg. Yog tias hnub twg koj muaj txog txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv li cas, tuaj hu kuv nyob rau ntawm sab teb chaws Hmoob. Thaum no txiv huab tais rov dub nws thiaj li tias, tau kawg me tub Paj Vwj, koj yog ib tug uas kuv pom tau hais tias muaj dej siab thiab zoo tshaj plaws. Koj pom xeeb tuaj thov txog kuv ib zaug lawm, kuv yuav ua pub rau koj. Ces Paj Vwj uas nyob rau hauv lub cev hma, nws thiaj li hais tias, kuv ua koj tsaug txiv huab tais rov dub. Yog li ntawd ces kuv yuav rov qab lawm, vim tias kuv tsis muaj sij hawm thiab es kuv thov koj los pab zov kuv tus me tub thiab. Ces tus txiv huab tais rov dub nws kuj txawm ua li Vajtswv hais uas yog ua li Paj Vwj hais, thiab nws thiaj tau cog lus rau Paj Vwj hais tias txiv huab tais rov dub yuav saib xyuas Vaj Yim kom zoo. Ces thaum no Paj Vwj nws thiaj li ua siab rov qab lawm. Paj Vwj nws rov qab nqes hav liam los, nws los rau puag tom ib lub tiaj. Thaum nws los txog rau tod, mas pom tib lub qhov tsua khoob nchuv rau puag tom ub, tib lub qhov tsua dub nciab. Paj Vwj nws mus txog ntua rau ntawd ces nws nqov kiag tib suab nrov nrov tag nrho. Qhov ntawd ces yog Paj Vwj nws hu cov kwv tij uas yog cov hma dub uas hmo ntawd Paj Vwj nws tau hu kom los tawm tsam ob tug neeg sib pev ntawd ntag. Paj Vwj nws hu tau tuaj uas yog cov hma ntawd tawm tuaj, ces tawm vij voog, thaum pib mas tawm ib tug, ua ib pliag ces tawm ob tug peb tug, tib pliag xwb tawm ua rau lub qhov ntawd mas pov nkaus cov hma ntawm no muaj txog peb plaub tug ko tw thiab tsib tug ko tw thiab ntag. Tib cov hma coob li coob ntshe yuav muaj txog li puas tawm tus thiab xwb. Thaum uas tawm nrov vij voog tuaj txog ntawm no, mas tib tiaj hma thiab xwb ntag. Muaj ib tug mas tawm ua qab rau ntais, tus tawm ua qab ntawd ces sawv ntsug ntsos, tib tug hma dub coj tsawv tib rab ntaj ntawm tes. Ua tus hma no txawv kawg nkaus, vim tias tus hma no los yeej yog ib tug hma neeg, tab sis nws cov khawv koob siab tsis txaus, nws thiaj txiav tsis tau ua hma. Thaum kawg nws thiaj li txiav los khuab los yog los daij rau ib nrab, thiaj li ua ib tug neeg tiam sis tuaj plaub hnyo, qhov ncauj ntev ncuv zoo li tus hma, es rau ib tib rab ntaj rau tom xub pwg, thiab tawm kiag tuaj thiab hais rau Paj Vwj hais tias, thawj coj Paj Vwj, yog koj muaj dab tsi hnub no koj thiaj li tuaj txog ntua ntawm kuv tsev thiab hu kuv zoo li ntawm ko? Paj Vwj nws thiaj li hais tias, me kwv hma dub, hnub no koj tij laug xav thov txog koj txoj kev pab. Koj tij laug yuav tau khiav tawm los yog yuav tau tshais chaw ntawm thaj chaw ntawm no mus, tab sis koj tij laug tshuav ib nplooj siab nyob rau ntawm lub zoov ntawm no. Koj tij laug xav thov koj me kwv los pab koj tij laug saib xyuas koj tij laug tus me tub, vim hais tias koj tij laug tus me tub koj tij laug yuav muab tso cia rau rooj ntej no. Ces thaum ntawd tus hma dub nws thiaj li nug rau Paj Vwj hais tias, tij laug Paj Vwj, yog vim li cas koj thiaj yuav tau tso me tub Vaj Yim nws nyob rau ntawm no? Koj puas paub hais tias lub zoov no yog ib lub zoov uas phom sij tshaj plaws? Txiv huab tais tsov dub nws yog ib tug uas tsiv thiab nyaum tshaj plaws, tub rog coob tshaj plaws. Koj tsis ntshai tsam nws yuav los ua phem rau koj tus me tub los? Ces thaum ntawd Paj Vwj thiaj li hais tias, me kwv, hais txog ntawm txiv huab tais tsov dub nws thiab kuv wb sib paub zoo. Kuv twb tau hais kom nws txhob ua phem rau kuv tus me tub lawm, thiab kuv twb hais kom nws los pab pov hwm kuv tus me tub lawm. Ces tag ntawd kuv los txog rau ntawm koj no xwb. Ces tus hma ntawd nws thiaj li hais tias, puas muaj tseeb mas tij laug? Peb nyob rau ntawm no tag nrho peb sawv daws los huab hwm txog tus tsov dub no xwb. Yog vim li cas koj thiaj yuav mus hais tau txiv huab tais tsov dub kom nws pab koj zov me tub Vaj Yim? Thaum ntawd Paj Vwj thiaj li hais tias, txhua yam nyob rau ntawm peb tib neeg txoj kev xav xwb. Thaum ntawd Paj Vwj hais kiag li ntawd ces tus hma ntawd thiaj li tias, tij laug Paj Vwj, kuv mam ua li koj hais, kuv mam li pab koj zov me tub Vaj Yim. Yog li ntawd koj yuav mus thaum twg kuv mam rov qab tuaj. Thaum no los thiaj rau Paj Vwj nws xyu kiag ib suab. Paj Vwj thiaj li hais tias, me kwv, yog tias rov qab mus txog tom sab teb chaws Hmoob lawm, yuav tsis paub hais tias xyoo twg mam tuaj, yuav tsis paub hais tias thaum twg tij laug mam tau rov qab ntsib nej dua. Txhua hnub txhua hmo, tsov rog sawv nrov ntseeg, tsov rog dhau plaws, niam txiv laj mej pej xeem tuaj tu plaub tu ntug coob li coob. Niam txiv laj mej pej xeem tuaj tu plaub tu ntug tag, tub rog tuag mus lawm puv tiaj, yuav rov qab txhawm tub rog txuas ntxiv. Tub rog tsis txawj txuj los yuav rov qab qhia txuas ntxiv. Koj tij laug tsis paub tias hnub twg yuav tau ntsib koj, tab sis txawm li cas los thov koj pab saib xyuas koj tij laug tus me tub thiab. Thaum no ua rau tus hma dub nws kuj lees lus hais tias nws mam li saib xyuas. Ces thaum ntawd twb yuav tav su lawm, Paj Vwj thiaj tau los rov qab los rau tom lawv chaw so. Paj Vwj los txog, Paj Vwj kuj rov qab ua ib tug neeg zoo li Paj Vwj rov qab los thiab xwb. Paj Vwj los txog, Paj Vwj thiaj li hais tias, txog lub sij hawm ces peb yuav mus lawm. Thaum ntawd lub ua rau Paj Kub nws thiaj txawm txhos caug ntua thiab thov Paj Vwj hais tias, koj txiv, wb tus me tub me me tas zog xwb, thov nws cia, thov koj cia nws nrog wb mus thiab. Los Paj Vwj hais tias, koj niam, me tub Vaj Tswb nws yuav nrog tsis tau wb mus. Thaum no Vaj Tswb nws ces zaum tib teg quav tes quav taw, mas Vaj Tswb nws ib txwm nyiam zaum li ntawd. Vaj Tswb nws zaum tib teg quav tes quav taw rau ntawm ib lub rooj pob zeb, ncia nruj ntsis, ib sij ncia ib teg, ua rau Paj Vwj nws ntsia tuaj mus, nws tus me tub tib tug ntxim ntxim hlub, lub ntsej muag ces pham nphoob, tib lub ntsej muag pos pos tau tas zog, ci ci, quaj quaj tuaj mus thiab ces ib lub ntsej muag dub tag, so so tej kua muag ua rau lub ntsej muag kauj kam zees. Thaum no niam huab tais tau los txhos caug rau ntawm Paj Vwj xub ntiag thiab thov li ntawd los Paj Vwj thiaj li hais rau nws tus me poj niam hais tias, koj niam, tsis muaj txoj hau kev xaiv txuas ntxiv lawm, yog li ntawd koj yuav tsum ua raws li kuv hais thiab. Me tub Paj Vwj nws yeej muaj neeg saib xyuas nws yam zoo lawm, los Paj Kub nws yeej tsis tseev li. Paj Kub tas npam zog thov rau Paj Vwj hais tias, thov coj Vaj Yim nrog wb mus thiab koj txiv. Wb muaj tib tug me tub ntawd xwb, koj cia li yuav cia nws nyob rau ntawm no li ntawd tsis tau. Los Paj Vwj hais tias, tsis tau os, wb kav tsij mus xwb, tej no tsis tau txog me tub Vaj Yim nws txoj hauj lwm. Me tub Vaj Yim, kuv uas yog koj txiv tau tso koj nyob rau ntawm no los koj txhob tu siab rau kuv nawb mog. Tab sis thaum ntawd ces Vaj Yim nws yeej tu siab txaus lawm, vim nws paub thiab hauv nws txoj kev xav, nws xav tias nws txiv yeej tsis hlub nws, thiaj li tau tso nws nyob rau rooj teb no, ces ua rau Vaj Yim nws yeej tsis teb nws txiv li lawm, ncia nruj ntsis tseg xwb. Ces lawv thiaj tau sawv kev los mus lawm. Paj Vwj nws thiaj tau cab kiag Paj Kub sawv los mus lawm. Paj Kub ces quaj nce tes ncuv rau tom Vaj Tswb xwb. Hais txog ntawm Vaj Tswb, thaum uas nws niam thiab nws txiv mus ploj ntua lawm, ces Vaj Tswb nws txhos caug ntua quaj ntxov ntxov tag zog. Vajtswv, nws quaj ntxov ntxov li ntawd ob peb teg, ua ciav Vajtswv nws tseem txhos caug nyob rau ntawm txoj kev hauv ntej uas nws niam thiab nws txiv tau mus ploj ntawd. Ua cas hnov phoom nrov vij voog tas los, Vajtswv tiag kiag mus ntsia, ua ciav tib tug yawg dub nciab los txog ntua tom no, ev tso ob rab ntaj rau tom nraub qaum, thiab hu kiag hais tias, Me tub Vaj Yiv. Es noj qab nyob zoo mog, noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, nej sawv daws. Es ua tsaug nej sawv daws uas nej tseem nrog kuv caum caum mloog los txog ntua lub sij hawm kawg nkaus ntawm no. Es yog tias nej leej twg nyiam txog kuv txoj dab neeg ntawm no thiab, ces ho pab share mus rau koj cov phooj ywg los nrog peb mloog ua ke tsim kev lom zem. Thiab yog li tias leej twg tau mloog tag lawm, nco ntsoov no txhob nco qab nias like thiab subscribe pub rau kuv, txhawm rau qhov ua ib qho dag zog rau kuv, kom kuv tus piav nws muaj lub dag zog piav rau peb sawv daws tau mloog mus txuas ntxiv. Es peb sawv daws mam li sib ntsib dua, es mam li nyob zoo nej, es ua tsaug ntau.